PNTL asegura sidadaun estranjeiru ida tanba deskonfia envolve iha manifestasaun no fahe osan ba manifestante sira. Portavós PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 17 fulan Setembru ne'e. Aleinde ne'e, PNTL mós asegura suspeitu na'in-rua ne'ebé simu osan husi sidadaun estranjeiru ne'e. No kazu ne'e, PNTL submete ona ba prosesu investigasaun. Kareta ka motór ne'ebé mak deskonfia envolve iha laran ita bolu mai ona, na'in ba motór ita bolu mai ona, motór mós ita identifika ona. Ema sira ne'ebé mak ita deskonfia tuir relatóriu informasaun ne'ebé mak ita rekolla husi autoridade lokál sira, husi ema ne'ebé mak haree, ema ne'ebé mak simu osan, ita hetan ona suspeitu na'in-rua, i agora submete ba prosesu investigasaun. Ema ne'e inisiál sé? Sidadaun estranjeiru, deskonfia sidadaun estranjeiru. Inisiál? Inisiál ita seidauk bele publika ne'e, tanba prosesu foin hahú ona. PNTL rejista. Ami la konsidera ida-ne'e husi ne'ebé, mas ami konsidera katak ida-ne'e ne'e manifestasaun ida-ne'e organiza husi estudante universitáriu sira. Ita haree ba ne'ebá. Karik iha envolvimentu terseira parte, atu sé-sé de'it, ita sei identifika, karik iha aktus violénsia ruma, ita sei prosesu tuir lei. Portantu, durante demonstrasaun konsege mosu situasaun manas, tanba manifestante balun la kumpre regra no viola lei demonstrasaun nian. Nune'e PNTL konsege kaptura manifestante 12, kareta tolu hetan estragu, inklui kareta Estadu ida hetan sunu husi manifestante sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.